Ист ӕрцыди уырыссаг ӕвзагыл «Всегда живой Коста», зӕгъгӕ. Абон не студийы ис уыцы кинонывы автор, режиссер Кочиты Георгий. Георгий, дӕ изӕр хорз. Изӕры хорзӕх. Куыд рауади афтӕ, ӕмӕ Къостайыл киноныв систай? Йӕ истори цавӕр у цы хъуыддагӕн? Йӕ истори афтӕ куы ахъуыды кӕнай, ма цы ма зӕгъдзынӕ Къостайыл, алчидӕр ӕй зоны. Куыд афтӕ чидӕр ӕй фондз дамгъӕйыл зоны, зӕгъӕм, чидӕртӕ, мӕнӕ куыд фӕзоны, двоечник дӕр ӕй зоны, Къоста чи у, уый. Мах бавдӕлдыстӕм авторимӕ, Тезиаты Мадинӕимӕ, ахъуыды кодтам, мӕ скодтам ахӕм хатдзӕг. Мӕнӕ гъер махмӕ чи цӕры, махӕн мӕнӕ сӕ уырыссагау куыд наши современники, мӕ исты къухдарӕг кӕмӕ бацыди Къостайы Къостамӕ нӕ, уыдоны райстам. Зӕгъӕм, Гӕлӕуты Анатолий ахъазыди Къостайы рол. Уӕдӕ мӕнӕ хайразмӕ ӕртӕ бон чи уыдысты, уӕ уазджытӕ Хетӕгкаты Аслан уыди реставратор, скодта Алагиры Къостайы нывтӕ реставраци. Иннӕ ахӕм Фораты Руслан. Ӕз мӕхӕдӕг куыд куыста, уый мӕхӕдӕг федтон. Мӕ фыццаг хатт федтон Къостайы конд ныв мӕнӕ хӕстӕгмӕ. Мӕ уыдоны иумӕ ӕрӕмбырд кодтам, ӕмӕ нын рауади ахӕм киноныв. Стӕй ма йӕ сарӕзтат гыццыл цымыдисаг хуызы, нӕ акастыстут ӕм поэты цӕстӕй? Поэты цӕстӕй, поэт. Ома дзы сӕйраг дзурӕг, нӕ? Цыма уыди нӕ не мдугон поэт. Не мдугон. О, Чермен Дудайты. О, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕрмагондӕй равзӕрстат уыцы Кӕддӕр афтӕ ныхасгӕнгӕйӕ Чермен загъта, кӕддӕр, дам, мӕ фыдыфыдӕн, мӕ фыдыфыдӕн, дам, Къоста балӕвар кодта йӕ йе мдзӕвгӕтӕ тетрады. Ӕмӕ, дам, хъыгагӕн, мӕнмӕ не рхӕццӕ и уыцы тетрад, фӕлӕ, дам, мӕ цыдӕр мӕ уды, дам, цыдӕр ахӕм ис, цӕмӕй, дам, фыссон ӕмдзӕвгӕтӕ. Цыдӕр, дам, мӕ ӕвзӕрын кӕны, ӕмӕ, дам, ӕй нӕ зонын, цы у. Ӕмӕ, дам, фылдӕр уарзын фыссын Къостайы тыххӕй. Мӕ мын иу цалдӕр ӕмдзӕвгӕйы бакасти, ӕмӕ уӕд уымӕй фӕстӕмӕ райдыдтам хъуыды кӕнын, куыд уыцы ӕрмӕгӕй куыд спайда кӕнӕм. Ме спайда кодтам, цыма Къоста цӕуы мӕнӕ хер уынгты, горӕты уынгты, ӕмӕ Къоста кӕм уыди, кӕм арӕзта хӕдзар, кӕм царди, йӕ уарзон-иу цы хӕдзары ракасти, уыдон ссардтам ӕмӕ афтӕ сарӕзтам, цыма нӕ фыццаг, нӕ сӕйраг герой уый у нӕхи Къоста. Хер Дудайты Чермен. Георгий, мах бацӕттӕ кодтам чысыл скъуыддзӕгтӕ кинонывӕй «Всегда живой Костайы-нӕ» ӕмӕ равзӕрстам цымыдисагдӕр хабӕрттӕ, чи дзуры Къостайы цардыл, йе уыдон. Бакӕсдзыстӕм ныртӕккӕ фыццаг скъуыддзагмӕ, табуафси кӕсӕм уӕдӕ экрантӕм, фӕстӕ раздӕхдзыстӕм. Я люблю смотреть на звезды. Там в созвездии дракона есть звезда по имени Коста. С этим созвездием связано много мифов. Часть этих мифов перекликается с мотивами нартского эпоса «Осетин». Осетинам, как по мифологии, там понятно, что душа уходит в небо. А тут, значит, получается, что такая значимая фигура для Осетии Коста, и у нее его имени появилась звезда на небе, реальная звезда. Потому что раньше там было только светлое пятно, а вот оказывается там целая плеяда звезд, и одна из них крупнейшая, вот голубая звезда, голубой гигант, это и было седьмой величины, мы ее видим. А то, что не видно его невооруженным глазом, это не значит, что она маленькая. На самом деле она по классу звезд попадает гигантом. Все-таки мы понимаем, что это имя уже навечно прикреплено. Никто его уже не сотрет, а так он и останется, пока человечество будет существовать в каталоге. Георги, мӕнӕн тӕртӕккӕ скъуыддзагмӕ бакастыстӕм, нӕ, зӕгъ-ма, ногдзинад дын уыди киноныв искӕйӕ, цы цаутӕ ӕмӕ цы хъуыддӕгтыл истат уӕ видеоӕрмӕджытӕ, уыдоны? Бирӕ, бирӕ базыдтон. Фыццаджыдӕр базыдтон ӕмӕ ӕнӕхъӕн галактикӕйы кӕмдӕр созвездие дракона ис ахӕм стъалы Къоста. Уый мӕнӕн уыди тынг цымыдисаг. Ме мӕнӕ фыццаг хатт базыдтон, мӕ ма дзы Мӕнӕ Мадинӕимӕ ма цыдӕр ӕрмӕгытӕ къахтам интернеты, къахтам цыдӕртӕ, уыдтам цыдӕртӕ, куыддӕртӕ, фӕлӕ мӕм уый уыди тынг диссаг, тынг тынг. Нау та йе рмӕджытӕ ӕмбырдгӕнгӕйӕ нӕ уыди уын консультант Къостайы царды хабӕрттӕ уын чи дзырдта, ахӕм адӕймаг? Нӕ, Мадинӕ. Мадинӕ тынг зоны Къостайы. Бирӕ бакасти Къоста дӕр, стӕй йӕ фехъуыстатӕй нӕ, йӕ ӕвзаджы къаддӕр тынг рӕсугъд нӕ, цыма ӕцӕгдӕр, цӕгдӕрӕй цыма Чермен дзуры, ахӕм рӕсугъд ын рауади йӕ хъӕлӕс. Науый та уыцы ӕрмӕджытӕ ӕмбырдгӕнгӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг сӕмбырд кодтат цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ Къостайы тыххӕй, йӕ царды, йе сфӕлдыстады нӕ? Ды ма дзы ноджы цавӕр ногдзинӕдтӕ раргом кодтай дӕхицӕн, раздӕр Къостайы тыххӕй кӕй нӕ зыдтай, ахӕмтӕй? Къостайы тыххӕй кӕй нӕ зыдтон, уый дын зӕгъдзынӕн, мӕ мӕнӕ йӕ уарзондзинад цалдӕр хатты лӕвар кодта Аннӕн. Мӕн фӕстагмӕ загъта нӕ. Мӕ зӕгъын, ну, иу хатт дӕм минӕвары фӕстӕ, иннӕ хатт дӕм бацыд, ӕртыккаг хатт. Мӕнӕ раздӕр куыд фӕзагътай, авд азы уарзон дӕм кӕмӕн нӕ вӕййы, уый дӕм ын нӕ бамбардзӕн йӕ сагъӕс. Ӕцӕгӕн Къоста дӕр афтӕ уарзта уыцы сылгоймаджы, уыцы рӕсугъд сылгоймаджы мӕм цалдӕр хатты йӕ зӕрдӕйы хъӕлӕстӕ барвыста. Фыстӕджыты дӕр, ныхасы дӕр. Фӕлӕ зӕгъын, Георги, ныртӕккӕ иу дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн, уый-иу дзырдта дзӕнӕты бадӕг Джыккайты Шамил, мӕ ахуыргӕнӕг, мой афтӕ дзырдта, тынг хорз у, Аннӕ Къоста йын кӕй нӕ бакуымдта, уый тыххӕй. Уымӕн ма, дам, ын куы бакуымдтаид, уӕд, дам, суыдаид цардӕй разы чи у, ахӕм адӕймаг. Мӕ, дам, дзы уӕд и фӕстӕ цы ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста ӕмӕ дзы цы рыст равдыста, уый, дам, фесӕфтаид. Йе рдылмӕ куыд кӕсы ахӕм хъуыды? Ӕвӕццӕгӕн, ӕз разы дӕн Шамилы ныхӕсты. Ахӕм Къоста нӕм нӕ уыдаид, ӕвӕццӕгӕн. Йӕ фӕстаг царды бонты дӕр фыста Ирыстоны хъысмӕтыл. Ӕвӕццӕгӕн, Таузӕ бинонты хъуыддӕгтӕ аивтаид йӕ ныхас дӕр, йӕ цард дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр ныхӕстӕ ныффыстаид. Чи зоны, уый ныртӕккӕ зын зӕгъӕн у. Бакӕсӕм та уӕдӕ ногӕй иу скъуыддзагмӕ ма ноджыдӕр, и фӕстӕ та аныхас кӕндзыстӕм. Когда мимо армянской церкви Владикавказа я подхожу к памятнику Вахтангову, то вспоминаю, что когда Евгений Багратионович открывал свою студию в Москве, он отдернул занавес, а там строчки Коста «Весь мир – мой храм». Вахтангов предложил студийцам ответить на вопрос, чьи это строки. Посыпались имена от Шекспира до Аполлинера. Выслушав все версии студийцев, Вахтангов сказал «Это Коста» и рассказал студийцам об осетинском поэте, своем земляке. В детстве Евгений Багратионович видел в Русском театре Владикавказа спектакли, оформленные Коста. Молодой музыкант Коста Дидаханов гордится тем, что его назвали в честь Коста. Я люблю слушать его игру на старинных осетинских инструментах. Всегда, вот, к примеру, в своем творчестве даже хочется как-то соответствовать. Поэтому с моим педагогом мы часто вот работаем над какими-то произведениями, которые связаны именно с тематикой, с творчеством Коста. Мы стараемся искать мелодии, которые были написаны именно под произведения Коста, Кубад, Додой или другие вот его, которые тяжелые вещи, вот, о тяжелой судьбе астинского народа, которые были написаны уже нашими композиторами под них, вот, стараемся переложить на народные инструменты. Георгий, зӕгъ-ма, Ермана кинонывыл кусгӕй нӕ цавӕрдӕр зындзинӕдтыл ӕмбӕлдыстут, къуылымпыдзинӕдтыл, цыдӕр нӕ цӕуы размӕ, ахӕм хъуыддӕгтӕ уыди? Ну, мӕнӕ дын ахӕм дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Хъавыдыстӕм Хуссар Ирыстонмӕ дӕр ацӕуынмӕ, уым дӕр куыдӕй зонынц Къостайы, уый дӕр мӕн нӕ къухы нӕ бафтыди. Зӕгъӕм, ныхас кодтам обсерваториимӕ. Хъӕрӕсейы обсерватори ис, уым уырдӕм ӕрбацӕуӕм, сисӕм уыцы обсерватори, цавӕр уыцы Къостайы стъалы. Уый дӕр нӕ къухы нӕ бафтыд. Уый дӕр хуыздӕр рауадаид, хуыздӕр. Стӕй Ӕмӕ цӕуылнӕ бафтыди? Тагъддӕр уӕ фӕндыди сисын киноныв ӕви цавӕр ӕндӕр хъуыддӕгты тыххӕй? Ну, уый дӕр мӕнӕ Уӕрӕсейы министрад, культурӕйы министрадимӕ уыдысты бардзырд дӕр. Мӕ уыдонӕн сӕхицӕн сӕхи ӕддейы бонтӕ. Бонтӕ, о. Стӕй цас хъуамӕ рауайа, дыууӕ ӕхсӕз минут йеддӕмӕ не рацыди. Уый тыххӕй ма уый дӕр афтӕ фыст уыди, йедмӕ гӕсгӕ, документтӕм гӕсгӕ. Ма, зӕгъын, гыццыл фылдӕр куы уыдаид, ӕвӕццӕгӕн дзы фылдӕр цыдӕртӕ бацыдаид кинонывы. Фӕлӕ кӕд афтӕ рауади, уӕд рауади гыццыл ӕмӕ адджын. О, гыццыл дӕр хорз вӕййы. Зӕгъ-ма, афтӕ нӕ хъуыды кодтай, ӕрдӕбон нӕ ныхасы разӕй нӕ, дӕхӕдӕг дӕр загътай, Къостайы тыххӕй чи цы нӕ загъта, ахӕм нал баззад. Ахӕм тасдзинад уым нӕ уыди, адӕм, адӕмы зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа, уымӕн ӕмӕ ма дзы мах ногӕй цы зӕгъдзыстӕм? Уыди уӕм ахӕм тасдзинад? Уыди, уыди. Зӕгъӕм, ам ма, о, ацы ран, фӕлӕ Мӕскуымӕ куы аластон, цӕмӕй йӕ равдисон Мӕскуыйы министрады, уӕд мӕхимӕ мӕхинымӕр бадтӕн, мӕ хъуыдытӕ кӕнын, цыма зӕгъын ӕй цы зонынц, цы дзы раппӕлдзысты, кӕннод цы нӕ дзы раппӕлдзысты, зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, нӕ фӕцӕудзӕн. Мӕ кӕсынц, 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 мӕ стӕй загътой, дзӕбӕх киноныв рауади, бузныг уын, мӕ стӕй загътой, мӕнӕ, дам, Галауты Толик чи у, ой, дам, у такой красивый, колоритный такой, говорит, мужчина. Афтӕ раппӕлыдысты. Йӕхӕдӕг дӕр кӕдӕм кастысты, вот алы ныхас дӕр афтӕ удӕй цӕуы. Толик ахӕм дзӕбӕх радзырдта ӕмӕ бакуыста. Анатолий равзӕрстат Къостайы роль кӕй ахъазыд, уый тыххӕй. Тӕккӕ та бакӕсдзыстӕм нӕ иннӕ фӕстаг скъуыддзагмӕ. Куыд загътам, афтӕмӕй равзӕрстам, цымыдисаг чи уыдзӕни Къостайы царды тыххӕй, уыцы скъуыддзӕгтӕ равзарыныл бацархайдтам ӕмӕ табуафси кӕсӕм. Коста никогда не оставлял мечту о собственном доме, о тихом семейном счастье. Перед старой Карской площадью, на возвышенности, на углу Армянской и Войкова находится дом Коста, который он строил для себя. Начал строительство в 1892 году, но в котором он так и не успел пожить. Почти вся осетинка, как мы знаем из воспоминаний, как только они узнали, что Коста строит дом, все в округе, кто пески, песок вез, кто, кто камни вез. Короче, все хотели помочь Коста. И все хотели, конечно, чтобы он был рядом с ними, жил рядом с ними. И он сам тоже так говорил. Вот отсюда я буду смотреть на горы и буду восхищаться этой красотой. То есть он даже себя представлял, как он будет жить там. Он же уже и сосватал вот из устных воспоминаний Люлю Хурумову. И он мечтал, что он семью нормально заведет, и все будет нормально, как у всех людей. Судьба не так сложилась. Человеческой такой земной жизни у него почему-то не получилось. Георги бакастыстӕм Ирасы скъуыддзагмӕ дӕр. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз нӕ зыдтон, мӕ Къостайӕн горӕты хӕдзар кӕй уыди, уӕвгӕ амайын кӕй райдыдта, уый. Ерман уый ногдзинад уыди, дӕ кинонывмӕ дын куы бакастӕн, уӕд. Фыццаг хатт куы ӕрбацыдтӕн уыцы хӕдзары цурмӕ, уӕд мӕхинымӕр афтӕ ахъуыды кодтон. Цыма, зӕгъын, кӕцы дурыл хӕцыди Къоста йӕхӕдӕг. Бирӕ, бирӕ. Мӕн афтӕ куы кӕсай, дуртӕй дуртӕй амад, нӕ? Мӕ зӕгъын, фыццагӕн мӕнӕ куыд загътой, адӕмы ныххуыс кодтой. Чи цы рбаласта, чи йын-иу цӕмӕй баххуыс кодта. Фӕлӕ, зӕгъын, цыма кӕцы дур сӕвӕрдта, мӕнӕ афтӕ йӕхӕдӕг Къоста, уый, зӕгъын, куы зонин, ууыл ахъуыды кодтон ӕз. Ӕз ӕй зыдтон, уыцы хӕдзары царди, уый зыдтон. Фӕлӕ йӕ йӕхӕдӕг амайын райдыдта мӕ Нӕ бантысти цӕрын, уый та мӕнӕ Мадинӕйы руаджы базыдтон, кино ныв куы арӕзтон, уӕд. Ӕвӕццӕгӕн, Къостайы сфӕлдыстад цас ӕнӕбын у, афтӕ бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис йӕ царды дӕр. Мӕ нырма бирӕ хъуыддӕгтӕ сты раиртасинаг. Гӕнӕнимӕ ма сымахӕн дӕр уӕ къухы исты бафтдзӕн ногдзинӕдты раргом кӕнын, нӕ зӕрдӕ уый зӕгъы. Стыр бузныг, Георги, абон нӕм не студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн абон не студийы уазӕг уыди киноныв «Всегда живой Коста-йы режиссер Кочиты Георгий.